ЦӀацӀа ас беха некъ бу, яккхий аренаш хедош, цхьана адаман сайгара дика дан лууш, цунна совгӀат дан лууш. Делахь сан лаам юхатухий, ас даьхьа совгӀат юхатухий, юхаверзаво цо, АллахӀа шена деллачу кхачо йой. Ткъа церах цхьаъ вара Мисрахь вехаш волу, ТӀанта олучу меттехь вехаш волу Мухьаммад Машалиши цӀе йолуш волу лор. Вуьшта аьлча нахана вовзарехь, мискачу нехан лор аьлча нахана вовзуш ву иза. Ткъа тахана хуур ду вай мискачу нехан лор аьлла цуьнан цӀе хӀунда яьккхина. Ассаламу Ӏалайкум. Лор, муха ду хьал де? Лор, жима собар дийр дара ахь, вистхила мегар дара иза. Со Эмираташкара веана вара, сан могушаллин таллам бийр бацара ахь? ДегӀ дика доцуш вара со. Мухьаммад Машали ма ву хьо, вуй, хӀаъ, ву со. Ахь 10 жунайх могушаллин таллам бо бохуш хезира суна. Соьгахь пхи жунай бен дацара, ас пхиъ тӀе а дохьур дара хьуна. Пхи жунайх сан могушаллин таллам бийр бацара ахь? Ва дера бийр бу, ахь хӀумма ца елчий бийр бу, ас хьан могушаллин таллам бийр бу, хьуна малхо язйийр ю. Дера йийр ю. Вай дахарехь цӀацӀа нах нисло, шайн дахар а, шайн могушалла а, шайн дерриге бахам а мискачу нахана охьабиллина, мискачу нехан хьоле хьош дог лозуш. Церах цхьаъ вара Мисрахь вехаш волу Мухьаммад Машали шен цӀе йолуш волу лор. Мискачу нахана гӀо дора цо, церах дог лазара цуьнан. Мискачу нахана чӀогӀа дукха везара иза. Лор, хьоьга цхьа хаттар дан мегар дарий иза? Ахь беш болу таллам бийриг кхиболчу лоьраша 200 жунай, 300 жунай доккху, ахь таллам 10 жунайх бо, оццулчу лахара меха и бар хӀун бахьана ду хьан? ВаллахӀи, мискачу нахера даьккхина даьхни оьшуш вац со. 10 жунай даьккхича суна цунах кхачо хуьлу. Мискачу нахера даьккхинчу даьхнех хохкуш йолу машен а, цунах эцна долу деза духарш оьшуш вац со. Сан дас-нанас весет дина соьга, къеза нахаца дика хила аьлла. Ас цхьа совгӀат деанера хьуна, хьаоьцур дацара ахь соьгара? Ахь хьайн балха тӀехь жима гӀо дан. Ас хьуна гӀо дан мегар дарий? Ас хьуна динчу гӀоца хьо мискачу нахана гӀо дарехь кхин сов волуш. ХӀан-хӀа, Дела реза хилийла хьуна. Кхузахь миска нах шорта бу хьуна, царна гӀо до хьажа. Хьан кехат деша, хьуна оьшуш йолу машен хир ю хьан балха дӀасаваха. Хьан меттиг тойийр ю, иштта ахча хир ду. ХӀан-хӀа, суна ца оьшу хьуна хӀара кехат. Кху Мисрахь дуккха а къен нах, миска нах бу хьуна, церан гӀуллакхе хьажалахь. Со цхьанна хӀумане хьашт вац хьуна. Дала суна делла рицкъ тоьаш ду. Суна цхьа кӀеззиг даар хилча, со хене вало. Хьуна гӀо деш хьо цхьамма дӀадолийча, ас айса хьуна дакъа лоцур ду хьуна цигахь. Кху Мисрахь хьажахь, СаӀид олуш дехьа урам бу хьуна, цигахь миска нах бу хьуна. Дуккха а хьаьжира со цунна гӀо дан. ХӀетте а юхатуьйхира цо со. Ас шена тӀедаьхьна долу совгӀат, бахам хьа ца ийцира цо. Дала шена деллачух кхачо йира цо. Делахь со воккха ву-кх, цхьа кӀеззиг эцна цо сайгара совгӀат хьаэцар. Дела реза хила хьуна, ахь беш болу болх царна жима къона. Дика хӀума ду ахь арадаьккхинарг. Делахь мискачу нахе хьажахь, мегар ду, лор, хӀара цхьа совгӀат ма ларделахь хьайга. ХӀара ас сайгахь дуьтур ду хьуна. Дела реза хила хьуна, лор, хьо иштта дика лор хиларна, хьо нахана дукха везаш хиларна даккхий дуьйцу тхо хьох. Ас хьо хан яийна, къинтӀера валахь суна. ХӀан, цхьа бехке хӀума дац, хӀара совгӀат ас сайца лардийр ду хьуна, хӀара ас Дала мукъ лахь кху царний мискачу нахана ас гӀо дийр ду, тӀаккха хьуна ял хир ю хьуна. Ахь беш болу болх ас доггах тӀелоцу хьуна, Дела реза хила хьуна, жима къонах. Мисрахь цо болх беш йолу чоь ю хӀара. Кху хьолехь Дала шена делла рицкъанца кхачо еш болх беш ву Мухьаммад Машали. Хийла миска нах шена тӀебаьхкича, шегара совгӀат дой, молханаш лой, ишттанехьа таллам бой, дог хьостий дӀабохуьйту цо. Ткъа цундела Мухьаммад Машали вовзуш ву Мисрахь къечу нехан лор аьлла шен цӀе йолуш. Ӏуьйранна хьавогӀий, суьйранна буса 8 даллалц мискачу нехан могушаллин таллам беш, царна молха яздеш болх бо цо.